Treinadór Zavi FC sente kontente tanba bele hetan vitória foun ba ekipa foun ne'e iha Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, maske lakon iha xuta penalti. Jogu entre Coach Eleven FC kontra Zavi FC ne'e hala'o iha Estádiu Munisipál Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 26 fulan Juñu tinan ne'e. Bainhira jogu ne'e la'o, to'o iha oras termina ekipa rua ne'e empata ho skor 1 a 1, nune'e árbitru deside xuta penalti, hodi hili ekipa ne'ebé tama ba iha oitavu finais. Ikus mai, Zavi FC lakon ho Coach Eleven FC ho skor 5 a 2. Liuhusi entrevista ho treinadór Coach Eleven FC, António Timóteo, hafoin jogu hateten, Coach Eleven FC hetan tan esperiénsia di'ak ida, tanba iha tinan kotuk hakat to'o de'it iha oitavu finais. No tinan ida-ne'e iha oitavu finais ekipa Coach Eleven FC sei hala'o preparasaun di'ak liután, no espera katak bele hakat ba kuatru finais. Entretantu, jogu tuirmai sei hala'o iha semana oin, ho esperansa ekipa ne'e bele hakat pasu ida tan ba oin. Esperiénsia ida husi tinan kotuk mós ami hakat ba faze ida hanesan ne'e. I ami kontinua nafatin iha tinan ne'e. Graças a Deus ami ekipa sira bele hakat tan fali ba be kuatru finais ne'e. Ami mós rekoñese ami-nia ekipa ba, sira, jogadór balu la iha. Ne'ebé maka durante ne'e reforsa hela ekipa Coach Eleven. Importante, jogadór importante na'in rua mak la iha, iha hamutuk ho ami, ne'ebé ami ho de'it jogadór ne'ebé mak iha. Depois balu okupadu ho servisu, ami tenta de'it ho be. Ami ohin ho de'it 15 jogadores de'it mak iha ne'e. Ne'ebé ha'u tenta atu orienta ba be jogadór sira atu joga tuir ne'e tanba ida mak ha'u dehan de'it ba sira kuandu lakon ohin hotu ona. Preparasaun ba joga, ami sente katak be sei iha tan semana ida. Ne'ebé ami-nia jogadór sira ne'ebé maka agora la reforsa ami ne'e, mai kompletu fali ona. Ne'ebé ami garantia katak ami sei hakat tan pasu ba oin. Sin, ba, ne'e hanesan ita-nia legend, ita-nia legend, ne'e hanesan be iha adeptus karik koñese ona be ita-nia legend ne'e, legend ne'e hanesan la kontrola, dala ruma emosaun maka. Saida mak iha joga kala hanesan ne'e ona, ita duni malu, duni malu hela, maibé to'o sorte ida ba saida, ita-nia nervozu ne'e sai kedas. Iha fatin hanesan treinadór Zavi FC, Gaspar Amaral hateten, husi nia ekipa rasik seidauk prepara di'ak no ekipa ne'ebé sira hasoru, nia jogadór mesak di'ak hotu, iha intelijénsia no esperiénsia ne'ebé barak tebes. Maske nune'e, Zavi FC hatudu ona nia dixiplina iha kampu laran, hodi hatudu ba adeptu sira ne'ebé asiste jogu ne'e, liuliu ba Bobonaro-oan sira. Maske Zavi FC lakon iha penalti, maibé hatudu ona rezultadu jogu ne'ebé di'ak tebes. Nu'udar treinadór, nia sente kontente tanba bele hetan vitória foun ba ekipa foun husi munisípiu Bobonaro. Reportajen Novai Magno, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.